Йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Ҫапла каласа Чӑваш Енре пурӑнакансем Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнисене Донбасра пурӑнакансене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта волонтерсен тӳпи те пысӑк. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗнче аслӑ ӑрурисем те пур. Кӗмӗл волонтерсем патӗнче Алина Сусметова пулчӗ. Икӗ ӗнтӗ Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центрта алӑксем хупӑнмаҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисем ырӑ ӗҫ тума васкаҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем тумтир, апат-ҫимӗҫ илсе килеҫҫӗ. Ҫаксем пурте Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнисем тата Донбасра юлнисем валли. Пӗтӗм Россия пулӑшать. Тата эпир те пӗчӗккӗн пулӑшар-ха, пӗчӗк пулӑшу пултӑр-ха тесе эпир ҫакӑнта япаласем илсе килетпӗр. Ҫак пӗтӗм инкеке лекекен ҫынсене мӗншӗн пулӑшмалла? Вӗсен тӑхӑнмалли те ҫуккӑ, вырӑн выртмалли те ҫуккӑ. Веҫ пӗтӗмпех вӗсене кирлӗ. Любой ҫын инкеке лекме пултарать. Ҫак инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшасчӗ. Вӗсем ытлашши хуран курччӑр. Ачисене питӗ шел. Вӗсем питӗ тунсӑхлӑ пӑхаҫҫӗ. Ҫи-пуҫ тасатмалли порошок, сахӑр, кӗрпе, тип ҫу, супӑнь тата ытти те. Карҫинкка тулсах тӑрать, пӗрре те пушӑ мар. Хальхи вӑхӑтра Лугански, Донецки республикӑсенчи халӑха ҫӑмӑл мар. Ҫавӑн пирки те ӗнтӗ эпир халь ҫакӑн пек кам мӗн илсе килме пултарать, хамӑр илсе килетпӗр в первую очередь. Йывӑр вӑхӑтра вӗсене халь йывӑр ҫак халӑха. Йывӑр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшни пархатарлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Кӗмӗл волонтерсем хӑйсем те япаласем илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ыттисене те ырӑ ӗҫ тума явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсем пулӑшнипе комплекслӑ центр кӗске вӑхӑтра 49 ҫынран япаласем йышӑнма ӗлкӗрнӗ. Халӗ виҫҫӗмӗш парти ӑсатма хатӗрленеҫҫӗ. Пур ҫынна та каласа ӑнлантараймастӑн вӗт-ха, вӗсем хӑйсене мӗнле кирлӗ ҫавӑн пек кураҫҫӗ те ҫав япаласене илсе килсе параҫҫӗ. Анчах та вот паянхи куна шар курнисене ытларах мӗн кирлӗ? Паян Украинӑран килнӗ ҫынсем, Донецкпа Луганскран, вӗсем хӗллехи тумсемпе килнӗ. Халь пирӗн уже ҫуркунне ҫитет, ҫу ҫитет. Унта пирӗн килнисем хушшинче ачаллӑ ҫемьесем пур, вӗсем кунта юлас шухӑшпа хушӑ калаҫҫӗ, кунтах юлатпӑр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир каласа ӑнлантаратпӑр. Халь ытларах уже ҫуркунне тӑхӑнмалли япаласем кирлӗ те, пӗр ҫӑва тухакан япаласем ытларах кирлӗ тесе ҫавсене калатпӑр. И эпир тата хулара пурӑнакан тӑванӗсем патӗнче пурӑнакан ҫынсене Вӗсем пирӗн пата шӑнкӑравласем калаҫҫӗ, мӗн-мӗн кирлине ӗнтӗ. Вӗсене кама урана тӑхӑнма ҫи-пуҫ кирлӗ, обувь кирлӗ теҫҫӗ. Команде вот калап ҫиме япаласем кирлӗ, пӗчӗк ачасене подгузниксем кирлӗ. Эпир уже кунта шӑнкӑравласем килсессӗн тӳрех калапӑр, вот ҫак япала кирлӗ, ҫак япала кирлӗ, ҫак япала кирлӗ тесе. Вара вӗсем пире ҫак ҫемье валли уже япалисене уже тӗрӗс илсе килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Ритков, Сергей Емельянов. Кӗмӗл волонтерсем ҫинчен тата гуманитарлӑ пулӑшу пирки Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центр ертӳҫи Ренада Федорова эрнекун эрне кӑларма тӗплӗнрех каласа кӑтартать.